Today, tuni sa kan neh diu hi o, guys. La midday meal ka man. What is the meaning of goal? Alu and stuff. Very good. Same. Neh man diu nai mu. Classroom sunga jo kini sa hile. Ma hi Sir Zui hi, havai thu dal. What? What? Go, we'll bring. So, this party, we'll eat food. This is my brother. Acha. Hello guys. Welcome to another room. Hello guys, today. Hey, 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 keep quiet. Don't no talking. Thanglelal. Ipi me ham? Ipi me ne gon ham? Cha. Sa ka neh lou de ti pa jong hung lhung tai. Ne hi ve, na kine asa hi ve ta. Yes. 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 Yes, yes. Someone can hold. Come on, baby, let's go, baby. Ah, ah, ah. All right, you go. Ane pan ta ve. Tui nai mo. You eat food. Meat. This is meat, sa. This Cha. Ale lang du nam. Ne tao, ne tao, kan kap, kan la du chu lim. Cha, Golal also eating. You will do mukbang. Cha. What curry? What curry? Chicken. Cha. In this party, bu ne very hard. Yes. Yes. Cha. This girl is feeling shy. Wait. Why talking? Eat fast, eat fast. Sir. Sir. Hurry up, hurry up, hurry up. Hurry, go, please, go away. Very dirty. Wait, wait.